Hello, ripengrang, saksa na·simangko rimchaksona gita name kusi ong·bea. Da·alde chinga Goalpara re·enga, ua chingni ripeng donga, uaniko mesoatgen chinga. Ga·sugipa ramarangko da·o chinga Krishnai ramako nienga, ramako mesoatgen. Ua gari service ka·na re·engane. Hello, hello guys. Chinga paikhana sokaha. Uan paikhana gate-ona. Uan paikhana sokaha chinga, uan ia ge·sa gitade uan Dudhnoi rama, indimina ge·sa gitade uan Goalpara rama, da·o chinga Goalpara ramako re·angengjok. Aro chinga joljol tango, Ponsro dolongkoba chinga nibajolgen. Ponsro dolongko nianikoba chinga na·simangnaba tango mesoatgen. Da·ode Agiaona sokangengjok chinga, Agia bajar. Chinga bajarde market-de napangjawaha, joljol re·angenok uan. Ramarang namen nama, an·senga. Biaprang nama. Scenery-rangba ga·sua, an·senga dakpile mo. Apple cha·enga, apple. An·senga biaprangde, ramarangde, aro da·o chinga Salmari sokangengamo. Ia chipakde uan Goalpara rama. Ia chipakde uan Bongaigaon rama. Da·ode chinga joljol uan Ponsro dolongona. Chinga sakgni bajok uan. Sakgni bacha an·senga ia dakpile. Skang nangba bigitan ramaming, da·o aro miljok. Chinga mi cha·na re·anggen. Chinga mi cha·engaha. Kai cha·bo mi, an cha·engjok.